Wumve ndaguha inkuru mwana, ndaguha inkuru na wewe uyiha abandi mwana. Jewe umuronzi mu Kirundi c'Abarundi, umumana canke umusongore Patrice Ntafatiro, ndi n'iteka ntangere ryo kuguha ikaze nguze twizerane twizanye Ikirundi c'Abarundi. Iki cigwa ni ca gatandatu, kikaba ica gatanu c'ivyigwa vyo gusoma no kwandika. Uno musi twiga amajwi y'imperekeranywa zibiri, iya mbere ari ndagime. Ikivi ca mbere, integerezwa iheruka yo kwandika igisomwa kirimwo indagi zibiri arizo zizi: dye, fye, nye, nye, rye, she, sye, tye, vye na zye. Umugeni nyawe. Bakiri bato, burya zina musore w'irya nino ashaka umukenyezi, menya neza nyene ko arabira kuri nyina. Yabira umukobwa muryohera mu maso, azi kuryohora ikiyago, atari igifyine c'amafyiga aregarega mu gikorwa, akaremarema mu kurya. Si amafyeri n'ugushaza, si imisaya myiza n'inyenya araba, ni nyabuna imico myiza. Yihweza uwudashira isoni, adatyoya ahubwo yityorora ku mubiri, akitaho n'ivyo vyose vy'imuhira. Adiririwe naho akareka ukwimyoza n'imyidogo, ugufyura imyavyi, ugusyegenya amenyo, ukumenesha ibuye urusyo, ukuvyirorera uwuhita wese n'ukuraguriza imuzye. Mukobwa ukirabwa, ni wewe nabarira. Ico rero cari igisomwa nanditse. Imperekeranya dye, arya, amuryohera. Imperekeranya fye, amafyeri, amafyigo, gufyura, igifyine. Imperekeranya mye, imyidogo myiza, ukwimyoza. Imperekeranya nye, nyawe, inyenyeri, nyene, nyina. Imperekeranya rye, burya, irya, kurya. Imperekeranya she, ashaka, adashira isoni, gushaza. Imperekeranya sye, gusyegenya, urusyo. Imperekeranya tye, adatyoye, yityorora. Imperekeranya vye, ivyo vyose vy'imuhira. Imperekeranya zye, kuvyirorera, imuzye. Itegereze neza. Kuri ico gisomwa c'umugeni nyawe nanditse, nagira ndakumenyeshe ko hariho umugani w'Ikirundi bishusha naciriwe n'umupfasoni umwubakwa Claudette Hawa Simaruku aba mu Bubirigi. Uwo mugani nzowugushikiriza mu kindi kiganiro nifashishije ubuhinga bw'Umurundi. Ikivi ca kabiri, indagi zibiri, iya mbere ari re. Izo ndagi ni ukuvuga mbe, mfe, mpe, mve, mwe na mye. Imperekeranya mbe, umusumbaremba, gusambagirika, kwembemba, ururembeko, urumbete, imihimbiri, umusambi canke umusambi, amajambo, ibigombo, guhembuza canke guhembuza, no kurimbura canke kurimbura. Ijwi mbe, mugabo iryo jwi mbe ni ukuvuga ko ari ijwi ne ifatanye na be. Imbarama, imbata, imbega, numbera imbere, imbogo, imboga, imbunuza, imbugita. Itegereze neza ya mbere. Mu ntango ijwi me ni ijwi ne, hanyuma kubera ko rihuye n'ijwi be, ijwi ne rihinduka me, duca turonka amajwi mbe. Igituma ibyo mvuga ari byo nuko tuvuga duti imbugita ngufi niyibaze imbata nto. Amazina imbugita na imbata asanga inyitangizo. Ingereka nto na ngufi. Zicagaguguku. Ne ni nyitangizo, hanyuma gufi ni itsitso. Co kimwe ne ni nyitangizo, to itsitso. Itegerereze neza ya kabiri. Kurivuga numbera imbere. Ijwi me ni ijwi ne ryahindutse. Iryo jwi ni indobeko karangura isubiriye jewe. Numbere imbere ni nubera imbere jewe. Mbaje ikibazo nubaza nti nubera imbere nde? Jewe. Indobeko karangura be n'inyitangizo rukozi ya jewe ni ne. Kuko murivuga njana ibuja hariho a. Uwo ujana ibuja ni ne, akaba ari jewe. B ni ne ariwe jewe ajana ibuja umuntu canke ico arico cose. Itegereze neza ya gatatu. Ivyo rero biza kubaho hose ijwi me ryavuye muri ne. Nza kuza ndavuga nti itegereze canke raba, itegereze neza ya mbere canke raba, itegereze neza ya kabiri. Imperekeranywa mfe, ukubamfu, kabamfu, ugwamfu. Imperekeranya mfe mugabo me yavuye muri ne. Imfato, mfataka, simfise, mfotora mfoye icumu. Imfura, aramfuturira hewe. Imfuruka. Itegereze neza ya kane. Amajambo imfato, imfura, imfuruka ni wisunge. Itegereze neza ya mbere, kuko tuvuga agafato k'ukwezi, agafura kamawe, agafuruka k'inzu. Itegereze neza ya gatanu. Amajambo mfataka, simfise, mfotora mfoye, aramfuturira hewe. Ni wisunge itegereze neza ya kabiri, kuko ukorerwa igikenurwa ni jewe ne. Imperekeranywa mpe, gupampagizwa, ipampa, gupompa, twempi, wempi, bompi, umwampi, ipompo, ikimputo. Itegereze neza ya gatandatu. Amajwi mpe yo mwipampa, ipompo no gupompa nayo ikirundi catiye mu zindi ndimi. Mbere bavuga ipompo ni pompe mu gifaransa. Imperekeranywa mpe mugabo iyo me yavuye muri ne na he, nkuko tubibona ngaho. Impano, impari, imperezwa, impene, impete, impome, mpororera, mpema yuzuye, impuzu, mputurira, mpumuriza, mpera. Itegereze neza yindwi. Ijwi mpe ryavutse kuko ari ijwi ne ryari imbere y'ijwi he. Ni wisunge itegereze neza ya mbere, kuko tuvuga duti impano rivuye muri vuga guha, impari rivuye muri vuga guharira, impene rivuye muri vuga guhena, mbere bavuga agahene, imperezwa rivuye muri vuga guhereza, impete rivuye muri vuga guheta, impome rivuye muri vuga guhoma, impuzu rivuye muri vuga guhuza, mbere tuvuga tuti agahuzu, mpema rivuye muri vuga guhema, mpororera rivuye muri vuga guhorora, mpumuriza rivuye muri vuga guhumuriza, mputurira rivuye muri vuga guhuturira canke kwihutura. Imperekeranywa mve, kumvana canke kumvana, kwiyumvira canke kwiyumvira, guhomvora, gukomvora, ikivumvu, ikiramvu, impamvu. Imperekeranywa mve mugabo iyo me yahoze ari ne. Mvako, imvo n'imvano, imvegeme, imvi, mvira mu mvugo, imvovoto, mvomera amazi, imvura, mvura imvi canke mvura imvi. Mvura mawe canke mvura mawe. Itegereze neza y'umunani. Amajambo imvano, imvegeme, imvi, imvo, imvovoto, imvugo, imvura. Niwisunge itegereze neza ya mbere twamaze kubona ko tuvuga akavano, akavegeme, uruvi, ubuvo, uruvugo, akavura. Itegereze neza y'icenda. Amajambo mvira, mvomera, mvura, mvura. Niwisunge itegereze neza ya kabiri kuko urangura igikorwa canke ukenurirwa igikorwa ni jewe. Imperekeranwa mwe, mugabo iyo we yavuye muri u n'ijwi rivuga. Umwana mwabize, umwarimu, umwete, akamwemwe, mwebwe mwese, umwiza, umwigeme, umwobo, umworo, umwumbati, umwumwa. Itegereze neza y'icumi. Amajambo agizwe na mwe ni mu n'ijwi rivuga. Nakamwemwe, akamu, emwe, mwebwe ni mu ebwe, mwese ni mu ese, mwiza ni mu iza, umwana ni umu ana, umwarimu ni umu arimu, umwigeme ni umu igeme, gucibwamwo ni gucibwa mu o, umwobo ni umu obo, umworo ni umu oro, umwumbati ni umu umbati, umwumwa ni umu umu a. Imperekeranwa mwe, mugabo iyo we yavuye mwijwi o n'ijwi rivuga. Akamwanya, kumwa, kumwana, ikimwerere, kumwera, kumwesha. Itegereze neza y'11. Amajambo agizwe na mwe ni mo n'ijwi rivuga. Akamwanya ni akamo anya, kumwa ni kumo a, kubera tuvuga tuti ndamoye, uramoye. Kumwana ni kumo ana, ikimwerere ni ikimo irere, kumwera ni kumo ira, kumwesha ni kumo isha. Itegereze neza ingene mubona amajambo ndayandika acagaguye. Si ivyo gucagagura uko bisanzwe, uko nsanzwe ncagagura ikirundi. Aha gusa kwari kukwereka ingene we yavuye muri u canke we yavuye muri o. Ahandi hoho kumavuga, nitwashika kumavuga nzosigura neza ingene amajambo acagagura. Imperekeranwa nye, impumyi, umugemyi, umuremyi, yasamye, yasamye, umukamyi. Imperekeranwa mye, mugabo iyo ye yavuye mwijwi rivuga i ryari rifatanye n'irindi jwi rivuga. Imyaho, imyaka, imyavu, imyeza, imyuko, imyumbati, imyuna. Ico gihe imyaho ni imi aho, imyaka ni mi aka, imyavu ni imi avu, imyeza ni mi eza, imyuko ni mi uko, imyumbati ni imi umbati, imyuna ni imi una. Imperekeranwa mye, mugabo iyo ye iva mwijwi rivuga o ryafatanye n'ijwi rindi rivuga. Kumyora, kumyoka, kumyotora, kwimyoza, umumyore, umumyi. Kuko kumyora ni kumo ora, kumyoka ni kumo Oka. Kumyotora ni kumyo otora. Kwimyoza ni kwimi oza. Umumyore ni umumo ore. Umumyi ni umumo i. Hanyuma iyo o ikiza kuba ye, tuca turonka umumyi. Ikivi ca gatatu, indagi pfe na tse. Pfe gupfa, gupfana, igipfajisho, gupfira, gupfisha, kwipfuza, gupfubura. Tse kirotsa, umutsama, kurutsa canke kurutsa, mwaramutse, kiretse, igitsembe, igishitsi, umutsi, umutsima, icibutso, umwotso, impetso, igitsure, kwitutsura. Integerezwa rero kuri zina jwi ry'indagi mbe, mfe, mpe, mve, mwe, mye, pfe na tse. Rondera ubwa mbere amajambo abiri arimwo izo ndagi n'ijwi rivuga a, e, i, o na u. Ubwa kabiri, andika igisomwa gitoya n'imiburiburi woronkamwo izo ndagi uko zakabaye. Ibi navyo niwe ugomba kunkurikirana, ugomba kwiga kuvuga no kwandika ikirundi neza, urazogerageza. Ndaguhaye integerezwa, homework canke devoir, ugerageza kuyikora uko ushobora kugira ngo ushobore kumenya ibintu vyinshi. Je ndi umuhinga mu kwandika ivyese, uzomenya ibintu bitari bike. Noheraheza ngira nti hajya kw'isi nimagiriranire, nimana tuyikunda ngo tuje mw'ijuru, ko nkwigishije nawe mfasha. Ubwa mbere nufyonda aho handitse s'abonner kuko uzoba wiyandikishije. Ubwa kabiri nufyonde kugakengeri ngo umenyeshwe zina munsi nigishije. Ubwa gatatu nusangiza abandi ikicigwa, ntuce ubwenge wenyene. Ubwa kane nunsange kwikete muravyo icabarundi gmail.com ngo unterere canke uhere amazinda. Yari umuronzi mu kirundi c'abarundi nk'umusongore Ntafatiro Patrice, ndagusezeye nguhezagira nti urakagira impundu n'impuzu, urakagira ipfundo ryipfuzwa nabo ryopfupfahaza, urakagira ibanga n'ibango bangiramwo imbuto. Inyuma ya vyose uragakunda Uburundi, abarundi n'ikirundi, ngo ntikirundwe mu ndimi ahubwo bikunde kirundi cirunde ku kirundo cazo.